Bonzour, mo apel Singh, mo anvi fer tou dimoun kone ki Bondie inn fer pou mwa. Enn lematin, se mo tann enn personn pe kriye, se Sunny so kamarad. Alor, linn vini, linn montre mwa enn foto lor so portab. Li dir mwa, "Eski Sunny so motosiklet sa?" Lerla mo dir li, "Wi, ki'nn arive?" Li dir mwa, "Wi, Sunny finn fer gro aksidan Saint-Martin." Answit, pa tarde, mo'nn gagn telefonn, li dir mwa se stasion Barclay, ou Sunny so papa. Me mwa, mo'nn boulverse par sa polisie la so anons, ki mo finn trouv mwa afebli enn kou. Lapolis finn dir mwa, seki dan lopital la, li anvi. Seki inn mor la, finn amene fer letopsi. Enn jeep lapolis Stanley inn vini, finn anons mo bann fami, mem mwa mem, akoz finn dir Sunny inn mor. Tou inn reyni, ena pe plore, anfin, pe tromatize. Mo'nn bizin mont dan vann pou finn ale. Nou finn ariv Candos, nou pe marse pou al ICU. Letan mo pe marse, mo dir, "Bondie, mo zepol to'nn ras ar mwa. Me mwa, olie ti donn mwa enn zepol, mwa mo bizin donn li zepol." Finalman, laba, letan mo'nn ale, mo'nn trouv zis so lebra, pa bizin trouv zis so figir. Mo fini kone mo garson, wi. Me touzour mo sagrin pou sa lot personn la, sa lot garson ki'nn mor la. E la, mo, kouma dir, sa fardo la inn avanse lor mwa. Mo dir, deswit mo get lao, mo remersie Zezi. Mo remersie Bondie, Lesintespri. Mo dir, "Ah, mo garson anvi, Segner." Wi, bann dokter finn dir mwa koumsa ena plizier ti fraktir dan so latet. Mo krwar par aksidan ki'nn gagn sa, parski ti par deryer, letan ti tape, enn bann ti lavenn inn kase dan so latet, so la bizin atann, so la bien, parski la li bizin nou soutenir li mintnan. Me ladan mo kapav dir so mama finn fer boukou, boukou pou li. E enn mama, li pa pou ont so zanfan zame, parski li pe fer kiksoz bien. Sunny ti enn mwa dan koma, enn mwa full. Mem bann infirmie ti dir mwa koumsa, li pe zwe, petet pe zwe ant lavi ek lamor. Parski bann la pe get li, li pa an konesans ditou. Ziska bann la tir sa tib la dan li pou netwaye, lerla li monte kouma li ouver so labous gran koumsa. Mo dir pe tou so lavi pe ale. Se vreman doulere. Me nou, nou krwar avek nou Zezi. Nou krwar avek nou Bondie. Selman li dir nou pasiante. Lapasians pou amenn enn lefri pou so zanfan. Mintnan, Sunny pou rant enn deziem ICU. Lerla ti fini an konesans. Kan mo pe demann li, sipa li pe rekonet mwa, li tous mwa boukou, boukou. Li pa pe fer ni enn aksion, ni wi, ni non. Li pe res sinpleman koumsa, pe get mwa. Mem so mama, mem pou mwa, mem so bann kamarad, mem so bann fami. Etap par etap, nou finn trouv boukou. Aster li sorti lopital, li vinn dan lamezon mintnan. Finn ale vini lopital plis ki enn an. E mintnan, Sunny pa ankor bien. Kapav dir enn an ankor leres, me leres, se li ki bizin fer mintnan. Kan mo'nn pran konesans, letan mo'nn get mwa dan laglas, mo koumans debout lor mo lipie. Mo get mwa dan laglas e mo get mo bann foto, seki mo ena lor mo portab avan. Mo dimann mo bann paran, kouma mo'nn gagn sa? Me zot pa reponn mwa. Mo montre zot kouma mo'nn gagn sikatris la. Kouma mo nene ena sikatris, inn ouver, ki se swa. Si zot anbet mwa, zot dir mwa, to'nn tonbe lor bisiklet sa garson. Letan mo'nn aprann laverite net, kot mwa, mo pa ti atann sa ditou de mwa. Tousala, enn sel rezon, se lalkol. Get lalkol ki'nn fer twa vini, Sunny. Kot lalkol, li mem pran enn lavi. Mo'nn dekouraze plin ek mo lavi, kot mo'nn anvi met enn fin a mo lavi. Touzour, avan mo al delavan, mo fer lapriyer. Kot Bondie mem, letan mo ferm mo lizie, mo ferm lapriyer, li ankor kler dan mo latet sa. Kot mo trouv mo bann paran, mo bann vizion dan mo latet. Kot mo bann paran ti pran mwa swin, e aster mo pe al tir mo lavi par momem. Si mo, letan mo trouv tou sa bann vizion la, mo remersie Leternel, kar li ena solision a tou nou bann problem. Mo remersie bann personn ki'nn ed mwa spiritielman, fizikman, e ki'nn ed mo fami mem dan tout sort de fason. Kar lapriyer vremem inn zwe enn gran rol dan mo lavi. Bondie inn donn mwa enn deziem sans mintnan e mo pa pou rate. Mo kontan, mo'nn regagn mo garson. Bondie inn reponn nou lapriyer avek nou lafwa. Finn fer nou resourir. Mo osi mo dan laz, enn kou pa kone kot, depi kan Bondie inn gard mwa. Mo asire mwa ki mo'nn kit mo zanfan dan lame sa Die vivan la. Wi, papa, mo remersie ou, ou'nn met mwa ver le bon por. Kot mo pe al ver le bon por. Mersi, papa.